Ka AN Play Stay Haven wa em ha Tuber Chohchre, East Jaintia Hills District, wa em harud u surok bah, ha ka 2 tarik uni u bnai da yoh ko wow wai ya ka madan futsal kamjooh leh ya ar tylli ki yung thaw sah namo ki homestay, neibynta i myntoi ki khon khynroo khyllood ka thaiñ hei kam sports, kamjooh leh ya ki bru uiñke suwari wa wan nabar kiwa emkam u lehke, kamjooh leh wow sah miet. Ya kani ka madan da wan wow wai da u Kyrmen Shylla, MLA ka thaiñ, uwa man leh u montri sorkar, hei emlang u Deputy CEM ka JHADC u Laski Rymbai, u Chairman ka JHADC u Dr. Sanki Shanpung, u G Pala, General Manager ka District Commerce and Industry Centre Khliehriat, ki waheh chnong ka Tuber Chohchre wa ka Tuber Kmai Chnong, kiwa chah khut sñiawbha wa kiwi. U tre yong kani ka AN Play and Stay Haven, u Autonomous Phawa, hawa klam ya i lai luti yong o, ong u wa ya ki ar tylli ki yung thaw sah namo ki homestay da chna u da yarap lang ka chnat tourism wa ka District Commerce and Industry Centre Khliehriat. Katwa ya ka madan futsal wan da chna u deiwa pynlut na o hi waroh i jait wa kiwa kreh leh pynemkam u da ki mistri na kani hi ka thaiñ. U Laski Rymbai hawa klam kam u symbud kongsan sñiawkmen u wow yoo wa ha ka thaiñ East Jaintia Hills, nadooh wa khang tih mooyong, boon kiwa da sdang khyrngiat hajrong kammon u thooh ki laad neibynta u yoh khih yoh kreh, wa ym du ya samen tangwa wat ya ka pateiñ. Kamtæ i sdang mih ki homestay ha East Jaintia Hills man i yahluti u Blai wa stad, neibhah lada chaniah beit ha mooyong, katwon hi e um neh u wow daw lut. Kamtæ da pynneh daw ya ka chnong Tuber Chohchre wa Tuber Kmai Chnong kamjooh ya u tre thaw yow man kani ka thaw ka e myntoi ya waroh lang. Neiliang u kongsan u Kyrmen Shylla leh sñiawkmen u wa ki chnat sorkar da pyrchang yow pynyoh pyntne ya i emkam ki paidbah khamtam kiwa uiñke suwari neibhah ha ka jylla dang duna bha ki thaw sah neibynta ki bru wa wan nabar. Ong u wa i angnud wa pynku ya i kam uiñke suwari ha ka jylla man iwa sep ai lada ym yoh i thaw sah thaw dem ya kiwa wan nabar. Tangwa deiwa emkam kini ki bru wa mih chakhmat u chna ya ki yung thaw sah man i yarap wa khroo ya ka sorkar wa ya waroh kiwa emkam thaw sah. Heitoh wow chna madan lehke wan ong u wa o jooh klam jooh pynchlur u ya ki lok ki jor neibhah neiliang ka chnat sports khamtam ka sorkar MDA 2 da pyrchang ko u e ki scheme neibynta u chna ki madan i lehke. Wei hadooh ne ka sngi ar tylli ki madan heh wow lehke 11 ngut chiliang daw chna hapoh East Jaintia Hills District, kawi ha Khliehriat Constituency, kawi wan ha Sutnga Constituency. Ong u hanlada daw yoh ya kitai ki ar tylli leh tip beit wym dap wym biang katkam wa emkam ki paidbah. Kamtæ sñiawkmen wa lyngba i em ka District Mineral Foundation Fund da pyrchang pteiñ i chna kattæ, wei la le tylli kiwa da dep wai hapoh constituency yong o. Hanla kattæ leh ym pu joh pu jam neibhah em kiwa dang hap u yang hadooh 11 12 baje i miet yow yoh i lehke. Neitæ na jrong ki madan i lehke ong wa emkam leh ya ka synthetic track yow yoh ki khon khynroo khyllood ka East Jaintia Hills District u pynpliah ya i kop phet pynlah. Kamtæ da pynneh daw leh ya u tre kani ka thaw wow ye u pynlai chakhmat ya kani ka kam, wei u man kawa pynmyntoi ya ki khon khynroo khyllood ka East Jaintia Hills kamjooh kiwa uiñke suwari. Ha kani ka sngi u Kyrmen Shylla da e sñiawbha u leh da ki jersey cha ka AN Play and Stay Haven. Ha kani ka sngi da yoh leh ya i klam na ka Dari Sutnga ko na ka chnat tourism, u G Pala, u Dr. P Shylla, wa na u Larbang waheh chnong ka Tuber Chohchre wa kiwi. Kawa sakhiat ym ye u len ya kani, yoo i na ka liang yong ka department kiwa phær wa phær, pyrchang ki pyntoh pyntni, khnang wa ki bru kiwa wan jngoh ki, bad kamjooh leh kiwa pynemkam khamtam ki football player ki yong i, yow yoh ki ya katæ ka lad ka rukom, ha kawa ki yow pynyoo ki ya katæ ka sap ka talent ki yong ki. Hynrei ym jooh ym jam da katæ ka jingleh yong ka sorkar samen, hynrei emkam i ya ki stakeholder kiwa em katæ ka lad bad kamjooh leh kiwa em katæ ka mynsiem wow e ya katæ ka synniang yong ki neibynta wow yarap i ya kini ki paidbah khamtam ki khon yong ka state hi waroh kawi. I leh ong kamtæ, nyngkong hi ktah ya ka phang hi jingtoh wa ka homestay. Em kawi ka meeting yoh i u lai ya u attend ha kawi ka meeting. Ka officer pynsñiaw ki ya nga ha katæ ka sngi ong ki, sir, kawa sñiaw diaw bha u khana ya phi wa toh hapoh East Khasi Hills em du 2000 tylli ha ki kamra kiwa accommodate ya ki bru. Tæ ju pyrkhat bha i ong wa i kam ki paidbah, lane ka sorkar i kwah i host ki program kiwa heh wa heh, kwah i u rah kitæ ki festival, tangwa thaw sah wan hi ym em thaw sah, hinu pynthiah ya ki bru. Tæ kitæ waroh i jingkwah iwa wanrah i pynku ya ka tourism, man ko fail lym yoh i thaw sah thaw dem. Tæ katæ toh kawi na ka failure, hynrei sñiawkmen u ong, lyngba ka jingem chooh chooh kini ki waheh, yoh wa sdang ki u chna ya kini ki jingsah ki thaw sah mo, kiwa ong ki ki homestay ha kini ki ktien nongwei, wa yoh ka lad ka luti wa ki paralok kiwa wan na kiwi tawon ki thaw yoh ki u sah. Kani man ko ka jingyarap kawa khroo bha ya ka department bad ya ka sorkar, bad ya i lang waroh iwi kiwa pynemkam ya kini ka homestay. Kawa ar ni jingtoh wa kani madan. Nga ju klam ini kyntien bad ju kyrpad leh ki lok ki jor, neibhah yoo iwa na ka liang ka sports department, khamtam toh ha kani ka MDA 2, sñiawkmen u ong bad u khana ya ki lok ki jor wa ka sorkar bad kamjooh leh na ka liang ka sports department da pyrchang ki u e ya kitæ ki scheme ha kawa u chna ya ki madan. Tæ ne ka sngi, hadooh ne ka sngi, yoh i u tip bad kamjooh leh kwah u khana ya phi ki lok ki jor wa ar tylli ki madan kiwa daw yoh i. Kawi kawa man 11 ngut chiliang, ha kawa da dep yoh i ka approval bad kamjooh leh da yoh i ya ka work order wow chna ya ka. Hynrei ym em huni dooh ya katæ ka madan, kwah i ya kani ka synthetic track wan hi ha kawa ki khon yong i yow yoh ki u pyntbit ya lade yow mareh ki. Tæ dooh katæ kawi ha East Jaintia Hills, tip ba im jooh im jam ko. Hynrei sa kawi dang em ko daw e ki ha ka Sutnga constituency, katæ leh u man 11 ngut chiliang. Tang kitæ ar tylli katnu ye ki accommodate ya i. Tæ sñiawkmen u ong da ka jingem yong kani ka DMF fund. Pyrchang u chna katæ tylli tylli wa da dep inaugurate i hapoh yong ka constituency wa nga chakri o. Daw em sa kawi ko daw wai ha ka 6 tarik. Tangwa katæ leh yoo iwa ki khon yong i ym pu jooh pu jam ki, hap dup ki knieh ka madan, hap dup ki ap hadooh 11, 12 baje yow yoh ki. Tæ jooh klam ini kyntien kyrpad ya ki lok ki jor. Tæ sñiaw yow pyrkhat ym jooh yoh kyrpad, hynrei ym tip ha kanu katæ ka sense wa u sñiawthooh u wa u e lad ya ki khon khynroo da kawa u chna kam kani. I kiwa pait ne ka sngi yoh lehse VR em u pyrkhat, o kani chna pisa u heh katu tæ, o da biang yoh pynlang heh o. Tangwa ka yi ka hard work yong o, ka jingeh yong o, ka jingpynlut ka yong o waroh em em wa tip. I leh o kamtæ ni bha chisien kynmoo ya lai kawi ka program. Tæ ya chong o nga uwi to paralok, u Rocky Dhar, u khana ya phi pyrtuit. Ha katæ ka jingyaparom ong de phi yow yow bang ho chna cement plant kani dkhar. Mari to cha ka lad i Pnar leh chna kawi cement plant da rap yoh kamai kajih rap dap na. Ong phi yow wa yow min ne ka sngi toh ka achievement heh ka yong ki. Tang kata ka hardship yong ki, ka jingeh yong ki, wa ki pynlut pynsep ki, mem yow mi ne tæ daw tæ yow mi kawa dep heh, ka complete product heh tæ ong me de yow suk bha ne. Tæ manda pyrkhat o hi tæ ong de toh skhiat i, ka jingeh, ka jinglai luti em em yow ka. Manda yow iwa toh da achieve ong i nga kwah man kam utai, lane nga kwah yoh ya katai. Katæ toh ka jinglong bru yong i, tæ hynrei i sñiawthooh i, kam ki lok ki jor wa em ne ka sngi, wa na ka liang kini ki tre yung tre sem, katnu ka jingchitom, katnu pynlut bor ki, pan katnu kam chim ki ya ka risk leh, ni bha ym tip ki, ka yi ka outcome na kani. Tæ nga na ka liang yong nga chim kani ka lad kam da klam ki waheh wasian, khublei chibun ya phi bakha, Blai nang kyrkhu kyrdoh ya phi, ya ka yung ka sem yong phi, wa da support ya phi, ni bha ym toh kawa suk. Nga yoo mo, i ki chynrang bun sien manda kwah nu nu kam u leh, lym yoh ka support na ka family ymtoh kawa suk u implement ya ka. Hynrei sñiawthooh i em chirup wa phi, ha kti kjat yong phi, wa support ya phi hadien hakhmat, toh ka kurim bad kamjooh ki khon ki nat ki yong phi, wa ki lok ki jor ki yong phi, wa em kti lang ha wa support ya phi financially, lane ka bor ka yong ki, lane ha kanu ka buit ka mudia kam da khana phi ne, na liang kha kaming, e wi phi katæ ka buit ka mudia bad ka support, kitæ toh ki kamwa pynman ya kani ka madan. Tæ khublei chibun ya ka jingleh bha yong phi, nga e khublei o ne on behalf yong ki khon yong ki East Jaintia Hills, bad kamjooh ki khon khynroo kiwa u yoh u wan leh ki u pyntbit ya lade lyngba yong kani ka madan ka yong phi. Ni bha ho ka jingchim yong phi man ko khian bha, ym jooh ym jam. Hynrei sñiawthooh ba i lyngba ki e lad yong phi, wa daw bun kitæ kiwa yoh ya katæ ka lad, u man kam kitæ ki khlur kiwa paw ha kiwi tawan mo khamtam ha ka football, yow pynyoo ya skill yong ki cha kiwi tawan ki thaw ki yaleh ki ki. Ko mih ha kani ka por, ha kani ka thaw, ha kani ka jaka ka yong i khamtam eh cha kani ka thaiñ. Pynkynmoo ka ya i nadooh u snem 2014, wa da khang ya u mooyong nadooh kitu ki por ki sngi hadooh kini ki khyllipmat ko man kattæ. Yow yoo wa kani ka thaiñ yong i cha kani ka thaw, cha kani ka jaka khamtam hapoh East Jaintia yong i. Da sdang i khyrngiat yong bru. Wa kamnu u thooh i ki laad ki luti neibynta u yoh kam yoh jam. Em tang ya nga, hynrei ya ki future yong ki khon ki nat ki yong i, ya ki future yong ka district bad ka ri bad ka jaitbynru ki yong i. Paw chi ka ha kani ka por kamwa ong u ma G Pala. 13, 14 tylli ki homestay ha kani ka district ko maya ki yong i. Da em leh ko dep inaugurate, bad dang em leh ko ym pu em ni inaugurate. Tæ kini waroh jia ko lyngba u Blai wa stad, u pynyoo pynkdaw. Ye lehse leh da chaniah i dooh ha u mooyong. Katnu donhi dooh, katnu donhi da kut u tæ u mooyong neibynta u yoh kam yoh jam. Hynrei kani man ko kam kawi ne kata ka dak ko e luti, ha kawa u thooh lad thooh luti wa pynbit pynbiang i ha ka jingim yong i khamtam eh ha ka jingdawa yong i. Tæ ha kani ka por khublei chibun ya ka homestay sñiawthooh i bad ya kani ka futsal ko wa wai, ymtoh dooh neibynta ka yong u kha lane ko yoh nong u dooh yoh. Hynrei sñiawthooh iwa kani pynyoh kam yoh jam ka leh ya ki khon ki nat yong ka chnong ka thaw bad yong kani ka thaiñ yong i cha kani ka thaw. Ye le u ong, myntu lada em ar tylli ki homestay heini, ki khon ki nat yong i dang em kam i, lane ki khon khynroo dang em kam i u kreh ha kani ka homestay. Bad neibynta kani ka madan, daw em kam i ki bru ha kawa u kreh ha kani ka madan. Tæ neitæ daw sñiawthooh i, kamwa da em ka ar bynta, tæ u kreh kam kani ka sngi, da kawa wai inaugurate leh ya kani ka program, wa u em ka ar bynta. Chi bynta, u pynjah thait ya ka met yong i da kawa yoh i sah ha katæ ka homestay, bad chi bynta, u pynjah thait ya ka jabieng yong i da kawa yoh lehke ha kani ka madan. Ha kani ka por na ka liang ka yong nga Kitbok Kyrwiang, e wa kani ka sngi u man ko ka sngi kawa sah jingkynmoo ya ka chnong Tuber Shohchrieh, bad khamtam eh ya Wokha, bad ya Tuber Kmai Chnong, kini ki ar tylli ki chnong kiwa da chim bynta ha kawa pynkhreh pynkhrum ya kini ki kam. Tæ yooluti o wa nang lai chakhmat wa u e nuksa leh ya ki khon ki nat bad cha kiwi ki chnong ki thaw, ha kiwa u boon nuksa ki u man cha kiwi ki chnong ki thaw leh u yoh ki lane u leh ki ya kini ki program lane u chna ki ya kini ki tourism homestay lane ya kini ki futsal kiwa phær wa phær hapoh kani ka district wa maya ki yong i. Tæ du kini ki.